Atyu tana king Sabadu ning kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun tamu ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, manyawad kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Beth Vitug, Ella Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Janet Kiambao. Novena Misa para kang San Jose, sponsor, Marlene de Guzman. For safe and successful competition, Elise Gundersen. Antimurin, king birthday blessings da Diosdado Dampil, Eulalio Sason. Antimurin, king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcila, Disevi Tamin, Angelito Valencia Jr., Joanna Paula Go, Jennifer Go Lim. Antimurin para king malusug a kapamipakatawan at malagwang kapaldanan, Zenette Sinberge, Bernadette Banting Lim, Maria Cristina Aromin, Rolando Poblete, Sheila Flores, Sheila Angelica Flores, Roxelle Fritz Flores, Adela Sampang, Sita Santos, Among Seto, Elvira Ver, Joel Guanlao, Danilo, Jasmine, and Joy Lim, Leonor Dizon, Benita Cabiling, Consuelo Mendoza, Doktor Edgar Lacanlale, Jaja Bansil, Ray Allen de Villa, Armando Alfonso. Antimurin para karing kekatamung ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na da ri Emigio Lingad, Anselmo Pangilinan, Catalina Capitulo, Corazon Pamintuan, Emiliano Pineda, Florentina Pineda, Evelyn Lerit, king kayang first death anniversary, Godofreda Bulaong, king kayang 40th day, Eugene Vitug, Robert Flores, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Bonifacio and Simeona Manansala, Monico Jose Flores, Restituta David, Rainier Jel Palau, Jelaine Viray, Ernesto Lingad. Talakad ta pu ban tayang idalit ing pamuklat. Umawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag, sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo'y kanyang ililapit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus mu la ri Saint Catherine de Ricci at San Martiniano ban maging talapatutu king kekang pangaDios. Katmuan mu kami king lugud, kawangis ning karela, a ibie mi sanang lubus ing kekaming sarili king kasuyuan keka at king kayapan, kaligtasan ning tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanita inaus ne ing Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nuka karin?" Pekibat na, "Dimdam da kayu king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga na ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat na ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bunga na ning tanaman kanaku at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanini?" Pekibat na ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka, karing sablang animal, ika mu ing misumpang anti kanini. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atian, at alikabuk ing kekang kanan, kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, ding anak na, at ding anak mu milaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu naman ding sakung da." Ngana naman king babai, "Dagdagan ku ing kasakitan mu king kekang pamanganak, king sakit ibait mu la ring anak mu. Makanyan man, pagnasan me pa murin ing asawa mu, at pailalam ka king upaya na." Ngana naman sinabi king lalaki, "Uli na ning mekiramdam ka king asawa mu, at mengan ka king bunga na ning tanaman a binawal kung kanan mu, misumpa ya ing gabun uli mu. Kailangan kang magal ba mung apangan ing bunga na kabang mabie ka. Palto yang dikut at tanaman a masuksuk at mangan kang tanaman gubat. Mika pamangan ka king kapamilatan ning tula ning pawas mu. Angga king magbalik ka king gabun, a nung nu ka meyakwa. Uling king gabun ka ibat, king gabun ka naman mibalik. Inaus neng Eva ing lalaki, ing asawa na, uling ya ing meging indu na ning meto ketawan. Ginawa yang imalan ing Ginung Dios a ibat king balat animal, at piniblasan na la. Kanita, ngana ning Ginung Dios, Oyni ing tau, meging kalupa ta ne, balu na na ing mayap at ing marawak. Inya, e ya sukat mipaintulutan kumang bunga king tanaman na ning bie at mangan kaniti, at e ne mate kapilan man. Uli niti, tinabe ne ning Ginung Dios ing tau king mula ning Eden, ban tamnan ne ing gabun a keyang penibatan. Tinabi ne king mulahan ing tau, at dela ne king bandang aslagan na ning mula na ning Eden. At mibili ya king kerubin at meging espadang milablad, mamarap mu naman karin ban magbante king dalan papunta king tanaman na ning bie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. Bayu mu pa pepalto ring kabundukan, o ing yatu a kekang lelangan, ika na ing Dios a alang kayangganan, at Dios ka king kapilan pa man. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu, anti na la mung patingapun, ding libung banua keka, mengari la king napun a linabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. Tatangge mu la ring tau, tatangge mu la ring tau, anting agus ning albug, kasing kaba na kami mu ning paninap. Mengari kaming dikut at neng abak sisibut, kabang abak pa sagiwa la, at mamulaklak, pangabengi lanat na la. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. Inya ituru mu kami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabasnan da. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan detang kekang alipan. King balang panaun, O Ginu, ika ing parati ming santungan. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu mitipun la ring dakal a tau. Inyang ala nong apangan, inaus nong Jesus ding alagad na at sinabi na karela, "Malulunus ku karening dakal a tau, uling atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala lang apangan. Nung paulian kong e pa mengan, mangalyu la king dalan, uling ding aliwa kareti, marayu la penibatan. Kitnan de ring alagad, Ginu, nu ta man ikuang pamangan king mikekelangan a lugal a iti, ban apakan ta la ring anti kareting karakal a tau? Kitang nang Jesus, pilan la pa wari ring tinape yu? Pitu la pu, ngarang mekibat. Inutus nang Jesus karing dakal a tau ing lukluk la king gabun. Kaybat kinua no ring tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu no ring tinape, at saka no binye karing alagad, ban ipamie ro karing tau. At makanyan ing depatan ding alagad. Atin la namang mapilan a yasan a malati. I Jesus minye yang kapasalamatan king Dios para karing asan. Kaybat inutus na karing alagad na king ipamie ra la naman deti. Ring sabla mengan la at kinabsi, ating 4,000 karing tau. At ding alagad tinipun do ring pira-pirasung tinape a tagan dang mengan, pitu lang kaing a mitmu. At pepaulyan nong Jesus ding tau. Agad-agad sinake ya king bangka, kayabe ra ring alagad na, at minta la king sasakupan na ning Dalmanuta. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Agyang ulit-ulit pu, ngeni pung bulan a iti, ya pin ing Pro-Life Month. Pro-life, diniklara na ning kekatamung dating miyangu na bie Presidente Cory, inyang 1998, Presidential Decree 413, pro-life, makabuhay. Et tututulan tamu itang makamate, makakamatayan, makapatay. Yan. Nanu itang makaibie-bie? So, bawal ing makakamatayan, makamate. Suicide bombing, pamamomba, pamag-salvage, kalupa nang Ninoy, uling sinalvage de kanita. Anggana king kapaligiran a mamie kadelikaduan king katawan, dinat, ampong pamanyira king kekatang environment, ilug, anggana king basura, king pamagkaingin, pamamutut kareng tanaman, anggana kareng planta a magpalual chemical, makasira, angga king makamate. Tututulan tamu ngan yan. Pro-life, pati na ing abortion. So, buri tamu makabuhay, e makapatay. So, makabuhay, nanu la ngan detang mamie bie kekatamu. At antimurin, e tamu buring masakit. Ngeni pu, piesta da ri San Martiniano, Santa Catherine. So, parehu lang mete ngening aldo iti, February 13, pero e la pu miparehung lugar. Taga Siria ya i Martiniano, taga Italy ya i Saint Catherine, at aliwa lang banua. Pero parehu lang February 13. I San Martiniano ya ing kekatang kunan, pigunaman. Metung yang ermitaño. So, ing Apung Ginu, nung tututulan na nanu man ing makamate kekatamu, makasira kekatamu. Ngana, nung makananung pigmasusyan taya ing kapigaganakan karing masakit anyang Huwebes, World Day of the Sick. Karin, simpulungan na ngan ning kekatang indu, ing Birhen Maria, kalupa nang Cory, ing e gana-ganang sakit tamu. Miyayaliwa ing kekatang sakit, a daranasan. Psychological, mental, isip. Psychosomatic, isipan mu atin kang sakit, ala na ka man pala sakit. Personal, ya pin itang tatakut kang lakuan da ka, tatakut kang magdili-dili ka, sasakit ka. E mu buring ikandili, buri mu atin kang katubale. Kayabe, akakit a tau. Possessions, itang sasaniban da ring marok a espiritu. At antimurin, physical, physical, meaksidente ka, o malagnat ka, o kaya maranup ka, kalupa na ning ebanghelyu. At panganam, ya pin ing spiritual, kasalanan, kalupa na ning mumunang pamamasa, mikasala i Eva ampo i Adan, yan. Sakit mu naman yan, makamate, makasira kekatamu. Emotional, kabud na ka busit, kabud na ka mapali buntuk, kabud na ka susumpung. Emotional. At antimurin, social. Yan, social, ya pin itang potang manaik kang dakal a tau, manimawas kang marimla. E ka mipaindatun, sasakit ka. So, ing egana-gana ngayan, ya pin ing anti-life. So, tututulan tamu nganyan. Nganang San Martiniano, nung saka-sakali, iti miras kekatamu, e ta na gagaling, buri na sabian ngana, munta ta na ketang pekamalalam a pro-life. Ninu itang pro-life? Ing Ginung Jesucristo. Nipaku king krus, pibatan na ngan ing kekatang kasakitan a makamate. Egana-ganang kekatamung mismung tututulan, ya mu naman tututulan na. Ya ita, ala na kang akarapat uling tau ka, miparusan ka. Miparusan tamu, ngana ning mumunang pamamasa. Inya, keti king yatu, tanggapan tamu nung nanu man itang e ta na aulu. At munta tamu ketang pekamalalam a ya pin ing relasyon king Ginung Jesucristo. King kekatang Ginung Jesus, potang makisanmetung tamu kaya, aintindian ta na ngeni itang sakit, kapanamdaman, itang egana-ganang makaibie kainan kekatamu, ya na ing kekatang sikanan. At mipokus na ka king Dios, nganang San Martiniano, ining Dios a ini, akabang mabie ka, pakanan na ka. Apin ing kekatamung ebanghelyu. Pakanan na ka, gagawa yang paralan, kalupa na ngeni, bayu ya magumpisa ing patingapun tamu. Pakanan na ning kekatang kaladua, pasiknangan na katamu. Bang kanita, king nanu man ing kekatamung sakit, uluanan na. Nanu man ing kekatang kapanamdaman, pasiknangan na kata. At atin pang bonus. Ngana, atin pang mitagan. So, makanyan mu naman, atin tang tabernakulo. Potang ating mitagan, emergency ita. Karetang kekatamung mamamate a kapatad, meaksidente, karetang mapapatad na inawa, agyang pang e la pa mekasimba, nanu mang oras, payaus de ing kekatang EMDC o kaya yaku, subuanan la ketang tagan tamu. Na itang tagan a ita, magkalub yang bie alang angga, ya pin ing kekatang pro-life, i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pangadi ta ing balang metung, bang kanita ila man, e la kabud mabibie keti king yatu, magpakayap, magpasikan. Nune atin tamung pupuntalan a bie, ya pin i Jesucristo. At nga tamung maus kaya, Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing sablang kapamisanan, a bibilug king balayan ning Dios. Pagmasusyan da sanang mitmung kapanayan at tula ing misteryo ning katawan at daya nang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing makisulu king katawan at daya nang Kristo, tanggap la sanang sikanan, ban matampa reng asuyuan ing Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para kekatang tanggap king Eukaristia, king misang iti, akilala tala sana ring pamangailangan ning mistiku ning katawan nang Kristo at ing Santa Iglesia. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Para karing kapatad tamung minarap na kang Kristo, tanggapan da sana ing manang mipangaku karing tapat king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub me kekami ing tinape ning bie. Pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung pangaduan king Dios? Ban misuglungan ka bie, ban sikan ka king kekang pamibie-bie. Ban saya ka king kekang bie. Ban maging listu ka, mabie kang mabie ngening patingapun. O Ibpa, pakiramdaman mu rening kekaming panigapu, alang-alang king maralas ming pamananggap king katawan at daya nang Kristo, a pakayap, magkalub bie, at anting pro-life, a mabibie at magari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't pag-ari ang lahat ayon sa kalooban mo. Pag-utos ka, Panginoon mo, naging natalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana rening ain a darala mi king banal mung altar, kaniting kapiestan da ri Saint Catherine Ricci at San Martiniano, magdala la sanang sikanan, kayapan, angga king bie, pamamatawad king kekaming kasalanan, at nanu man ing kekaming sakit mipakayapan, king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang Santa Catherine at San Martiniano, agyagan mu kami kapamilatan na ning banal dang bie, tuturu mu kami kapamilatan na ning karelang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing karelang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Comento, kekaming PPC President, Esmeralda, kekaming Mayora, at ding ngening inaus mu tinipun pinili ban sumuyu keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, San Agustin, a kekaming patulunan, San Martiniano, San Catherine Ricci, a ngening piesta ra, kayabe da ring sablang apostol at banal, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kapurian, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, lalung-lalu na keti San Agustin. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang tatanggap kaniting sakramento, mikasikanan kami inspirasyun kapamilatan ding alimbawa ra ri San Martiniano, Saint Catherine, mabiasa ke sanang mipasyag king bie a pagkalub mu kekami, mismu i Jesucristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisauli ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Martiniano, San Catherine, ipanalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud king pro-life, i Jesucristo, idake tamu karing kalupa tang tau. Salamat king Dios. Sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.